Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Парижы Мадымайрӕмы стыр аргъуаны зынгсирвӕзтимӕ тох ахицӕн абон райсомырдӕм. Уый тыххӕй фехъусын кодтой дунейы егъаудӕр информацион агентадтӕ. Бӕстыхайыл зынг бафтыд, зӕгъгӕ, фыццаг хъусынгӕнинаг фӕзынд изӕры ӕвдӕм сахаты рдӕгыл бынӕттон рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Арты ӕвзӕгтӕ уайтагъд ахӕлиу сты аргъуаныл, йӕ бирӕ хӕйттӕ хъӕдын кӕй уыдысты, уый тыххӕй зынг бауромын афоныл нӕ бантыст. Уымӕ гӕсгӕ сахатӕй чысыл фылдӕры фӕстӕ аргъуаны сӕр цъыбыртты сыгъд бацис ӕмӕ ныккалд. Ныртӕккӕ уын цы кадртӕ ӕвдисӕм, уыдон знон ӕгас дунейыл апарахат сты. Парижы цӕрджытӕ ӕмӕ ӕнӕнымӕц туристтӕ джихӕй кастысты, зӕххы къорийы стырдӕр хӕзнатӕй иуы арт куыд ныхъуыры, уымӕ. Пилонимӕ тох авиацийы фӕрцы кӕнӕн нӕ уыдис, тарстысты, йӕ дурын къултӕ куы ныккӕлой, уымӕй. Зынгсирвӕзтӕй аст сахаты рацыд, афтӕ йыл тых кӕнын райдыдтой. Райсомырдӕм сын бантыст, цыфӕнды уӕд, фӕлӕ Нотр-Дамӕн аззад ӕрмӕст йӕ сыгъд стӕгдар. Францийы цӕрджытӕ фегуыппӕг сты ахӕм бӕллӕхӕй. Фыдбылызы аххосӕгтӕ раиртасыныл чи архайы, уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ аргъуаныл арт схӕцыд цалцӕджы куыстыты тыххӕй. Бӕстыхайы алыварс сӕвӕрдтой хъӕдӕй конд хизӕнтӕ, сӕ бӕрзӕнд хӕццӕ кодта 100 метрмӕ. Цыдӕр рӕстӕджы дзы, чи зоны, кӕмдӕр зынджы стъӕлфӕн асхъиудта. Дарддӕр цы рцыд, уый та федтат. Чысыл бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм аргъуанӕн йӕхи тыххӕй. У католикон уырнынады сӕйрагдӕр нысантӕй иу. Парижы феныны аккаг символ. Сарӕзтой йӕ цӕугӕдон Сенӕйы сакъадӕхтӕй иуыл, горӕты бӕстастӕу. Бындур ын сӕвӕрдтой, ахъуыды ма йыл кӕнут, 1163 азы, кӕронмӕ та йӕ фесты 1345 азы. Фӕстӕдӕр та ма йыл алы дугты ӕмӕ ӕнусты ӕфтауӕнтӕ кодтой, фӕлӕ йӕ бакаст фӕбӕрӕг, цы азтӕ фӕнысан кодтам, уыдоны. Аргъуанӕн ис, абарӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм историон нысаниуӕг. Йӕ алы дур, йӕ алы барельефыл дӕр бӕрӕг дары рагон архитектурӕйы фӕд. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, йӕ бӕрзӕнд у 35 метры, йӕ шпиль ын куы нӕ нымайай, уӕд, йӕ дӕргъ та 130, йӕ уӕрх та 48 метры. Аргъуаны дзӕнгӕрджыты мӕсгуыты бӕрзӕнд у 69 метры, дзӕнгӕрӕг Эммануэлы уӕз хӕццӕ кӕны 13 тоннӕмӕ, йе взаг та ласы 500 килограммы бӕрц. Диссаг ма уый у, ӕмӕ дзы иунӕг цырагъ дӕр нӕ уыдис. Мидӕмӕ йӕм рухс цыдис, аивӕй чи кодта, уыцы витражон ӕвгтӕй. Иунӕг ахӕм историон цау дӕр нӕ уыдис Францийы, ӕмӕ йӕм Нотр-Дам-де-Пари мацы бар дара. Бӕстӕйы паддзӕхты-иу ам сифтонг кодтой сӕ бартӕй, уӕдӕ сын-иу фӕстаг фӕндараст дӕр ам загътой арӕх. Бынтон зынгонд та аргъуан ссис 1135 азы, Виктор Гюгойы роман рухс куы федта, уӕд. Йӕ ном дӕр уыдис аргъуаны номы халдих, Собор Парижской Богоматери, зӕгъгӕ. Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй Дигорайы спортивон комплекс куы сарӕзтой, уӕд уый стыр лӕвар фӕцис бынӕттон цӕрджытӕн. Уынгтӕй фӕсивӕд ӕрбасатар сты ӕмӕ уый дӕр кӕуылты у. Ныр сӕ кӕд искӕй ссарынвӕнд исчи кӕны, уӕд ӕй спортивон комплексы агурӕд. Иууылдӕр сӕ ных сарӕзтой ардӕм. Сӕ кармӕ гӕсгӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдонӕй дзы иууылдӕр сӕхи нӕ атигъ кӕнынц. Спортмӕ ӕмхиц кӕныныл архайынц куыд хӕрзчысыл сабиты, афтӕ йӕ лӕджы кары чи бацыд, уыдоны дӕр. Цы нӕ секци дзы ис, иу ахӕм нӕй. Байгом дзы кодтой, адӕм кӕй зонынц, канд спорты ахӕм хуызтӕ нӕ. Стыр ӕргом дзы здахынц, нӕ республикӕйы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонмӕ дӕр. Йемӕ уӕ кӕд сцымыдис кодтам, уӕд ма нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕйы ӕрмӕгмӕ бакӕсут. Ацы къӕвда бон араст Дыгуры районмӕ, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ барухс спортивон комплексмӕ куы бакъахдзӕф кодта, уӕд. Цӕмӕй, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Дигорайы спорткомплекс кӕд рагӕй нӕ кусы, уӕддӕр канд Дигора нӕ, фӕлӕ ӕппӕт районы сывӕллӕттӕн дӕр сси уарзондӕр бынӕттӕй иу. Ам сын ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ сӕхи спорты алы хуызты фӕлварынӕн. Чызджытӕ уӕлдай зӕрдиагӕй архайынц спортивон гимнастикӕйӕ. Лӕмбынӕг хъусынц сӕ тренеры амынддзинӕдтӕм ӕмӕ сӕ бӕрнонӕй ӕххӕст кӕнынц. Чызджытӕ дих сты дыууӕ къордыл. Алы къорды дӕр 15 адӕймаджы, 6 азӕй 11 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Гимнастикӕмӕ райгӕнӕн цон фарны зӕрдӕмӕ бацуй. Тӕккӕ хъӕбӕрдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй победитель шпагат. Ардӕмӕ цӕуын уже анз ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Базудтон кӕнун мостиктӕ, шпагат на правый ногу, левую ногу. Вот мӕ фӕндуй гимнастика. Ӕма гимнастикӕмӕ цӕун, ну, берӕ нӕ цӕун, еу ӕртӕмӕй, фал еци ӕртӕмӕй ӕма базудтон хъӕбӕр берӕ элементитӕ шпагаттӕй дӕр райдай ӕма мостиккӕй фӕууо хъӕбӕр берӕ. Элла Аркадьевна мин хъӕбӕр дзӕбӕх амонуй, хъӕбӕр дзӕбӕх тренер ӕй. Мах цӕйӕн довольны, ӕгас сувӕллӕнттӕй дӕр. Ма ин зӕгъӕн спасибо. В будущем ӕз, может, суодзӕн гимнасткӕ. Ку нӕ удта тренерӕй уодзӕн. Лӕппутӕ та уӕлдай ӕмхиц сты футболмӕ. Скъолайы фӕстӕ ӕппынӕдзух ӕрбазгъорынц ардӕм. Се ппӕт дӕр фӕнд кӕнынц сӕ фидӕн спортимӕ сбӕттын. Ацы футболон фӕзы удуӕлдайӕ архайынц сӕ арӕхстдзинад фӕуӕлдӕр кӕныныл. Ӕмӕ ныридӕгӕн сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр бафтыд. Архайынц республикӕйы чемпионатты ӕмӕ ерысты. Спорткомплексы ис фондз тренеры футболӕй. Алкӕмӕ дӕр дзы ис дыууӕ къорды. Семӕ кусынц ӕрвылбон. Кӕдӕй мӕн хатт спорткомплекс мах райони скодтонцӕ Дигорай. Еуӕдӕй ардӕмӕ райдӕдтонцӕ цӕун хъӕбӕр берӕ сувӕллӕнттӕ. Удта хъӕбӕр довольни ӕнцӕ. Иннӕ гъӕутӕй дӕр, Николаевскӕй дӕр, Мостиздӕхӕй дӕр, Дурдурӕй дӕр, Синдзигъӕуӕй, Уорсдонӕй, Хъарманӕй цӕунцӕ. Кӕдӕй мӕн аци полини скодтонцӕ, уӕдӕй 2018 год, 2005 год райста третий место республики. Ам та чызджыты ӕмӕ лӕппуты архайынц, ныртӕккӕ парахатдӕр цы спорты хуызтӕ сты, уыдонӕй – греплинг ӕмӕ панкратионӕй. Фӕзындысты хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ дзы уӕддӕр сӕхи тынг бирӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ фӕлварынц. Ӕрвылбон дӕр ацы залы къахбавӕрӕн нӕ вӕййы. Ис дзы суанг фондзаздзыд сабитӕ дӕр ма. Ног приемтӕ базонынмӕ се ппӕт дӕр тынг фӕбӕллынц. Секцимӕ цӕуын дыууӕ мӕйы ма мӕм хъӕбӕр цӕуы. Минкӕс кӕнӕн удта аллихузи приемтӕ фӕккӕнӕн. Ӕма кӕд цӕуӕн, уӕд берӕ ног приемтӕ базудтон. Уӕд мӕ борьбамӕ фӕндуй цӕун, уӕд ма берӕ спорт уарзун. Цалынмӕ иутӕ сӕхи гауызыл фӕлварынц, уӕдмӕ иннӕтӕ та архайынц уӕззау атлетикӕйӕ. Кӕд нырма гыццыл сты, уӕддӕр уӕззау штангӕ рогӕй фелвасынц. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц ерыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма спорткомплексы ис уӕгъдибар хъӕбысхӕст ӕмӕ боксы секцитӕ. Ӕдӕппӕтӕй йӕм цӕуынц 800 сывӕллоны. Ног спорткомплексы фӕзындимӕ районы сабитӕн фӕзынд фадат сӕ уарзондӕр спорты хуызтӕй архайынӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фесӕфт, уыцы минмӕ ввахс адӕймаджы хъысмӕт сбӕлвырд Хуссар Ирыстоны. Уый тыххӕй информацион агентад «Спутник»-ӕн фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕмӕлгӕ штабы разамонӕг, Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зассеты Жаннӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй стыр куыст бакодтой архивон ӕрмӕджытимӕ, стӕй ӕндӕр бӕстӕты агурӕн къордтимӕ. Ӕбӕрӕгӕй сӕфт адӕмы хъысмӕт абоны онг тыхсын кодта сӕ бирӕ хӕстӕджыты дӕр. Ныр сӕ уд цы уаргъы бын уыдис, уый хъуамӕ фӕрогдӕр уа. Уӕвгӕ ма Хуссар Ирыстоны ӕнӕмӕлгӕ полчы минӕвӕрттӕм сӕхимӕ байхъусӕм. Абон нын бантыст семӕ аныхас кӕнын. Остъаты Мӕдинӕйӕн ныхасы бар. Хуссар Ирыстоны штабы ӕнусон полк ӕрцыд ног офисы Цхинвалы централон уынгыл. Штаб уадзы стыр куыст куыд сгарӕн, афтӕ рухсадӕн. Сӕ иуыл ахсджиагдӕр здӕхт у Хуссар Ирыстоны ӕбӕрӕг хӕстонты бынӕттӕ бӕрӕг кӕныны куыст. Фыццаг мартъийӕ 2014 азӕй абоны бонмӕ ӕхсӕнадӕмон электронон базӕты фӕрцы ӕмӕ Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады фӕрцы агуырд ӕрцыд 952 Хуссар Ирыстоны цӕрӕг кӕдон нымад уыдысты ӕбӕрӕг. Мах тынг бузныг стӕм нӕ хъайтарты хиуӕттӕн, кӕдоны фӕрцы агуырд ӕрцыд фыццаг 100 ӕбӕрӕг хӕстонты бынӕттӕ. Уӕлдай бузныг та стӕм нӕ ветерантӕн, кӕдон сӕ алы гыццыл хъуыдыйӕ дӕр баххуыс кодтой сбӕрӕг кӕнын нӕ ӕбӕрӕг хъайтарты хъысмӕт. Иу цӕрӕг дӕр нал баззад Хуссар Ирыстоны, кӕцы ӕвӕлмастӕй баззад ацы хъуыддагмӕ, кӕцы сси ӕппӕтадӕмон. Штаб ӕнусон полк дарддӕр дӕр йӕ куыст кӕндзӕн иумиагӕй Уӕрӕсейы сгарӕн ӕмӕ архивон уагдӕттимӕ, ӕмвӕндонтимӕ ӕмӕ цӕттӕ кӕндзӕн ӕнусон полкы цыдмӕ горӕт Цхинвалы ӕмӕ районты. Уӕвгӕ, хӕстон темӕимӕ абон бирӕ историон цаутӕ баст сты. Мӕнӕ уал сӕ иу. Ӕхсӕрдӕсӕм апрелы 74 азы размӕ райдыдта советон салдӕтты кӕронбӕттӕн ныббырст Берлинмӕ. Фыццаг белорусаг, дыккаг белорусаг ӕмӕ фыццаг украинаг фронтты ныббырст Германийы сӕйраг горӕтмӕ ахаста 33 боны, ӕхсӕрдӕсӕм апрелӕй ӕстӕм маймӕ. Ӕфсӕдтӕн разамынд лӕвӕрдтой ӕртӕ маршалы Георгий Жуков, Константин Рокоссовский ӕмӕ Иван Конев. Советон ӕфсӕддонтӕ уыцы рӕстӕгмӕ немыцӕгтӕй ӕххӕстӕй суӕгъд кодтой Польшӕ ӕмӕ Венгри, стӕй Чехословакийы стырдӕр хай. Тыхӕвзарӕн хӕсты немыцаг фашисттӕ цъысымы бахаудысты. Скӕсӕнӕй сӕм бырстой советон ӕфсӕддонтӕ, ныгуылӕнӕй та ӕмцӕдисон бӕстӕты гӕрзифтонг тыхтӕ. Немыцаг фашистты ныхмӕ Хӕстон операцийы архайдтой иу милуан салдаты, 10 000 ӕфсӕддон хӕцӕнгарзы ӕмӕ минометы, 10 500 танчытӕ, 3300 хӕдтӕхӕджы. Уӕлдай тугуарӕн тох Берлины уынгты цыдис дыууын фыццӕгӕм апрелӕй дыккӕгӕм маймӕ. Ӕртынӕм апрелы хӕст бацайдагъ Рейхстагмӕ хӕстӕг. Уыцы боныл изӕрӕй ныффидар кодтой Уӕлахизы тырыса. Фӕндзӕм майы советон салдӕттӕ, англисаг ӕмӕ америкаг цӕдисон ӕфсӕдтӕ фронт ссыгъдӕг кодтой немыцаг фашисттӕй, хӕцӕнгарз чи не руагъта, уыдонӕй. Ӕстӕм майы фыст ӕрцыд Германийы капитуляцийы тыххӕй акт. Уый уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кӕронбӕттӕн. Ацы бон ма 1934 азы Советон Цӕдисы Центрон ӕххӕстгӕнӕн комитеты уынаффӕмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыд Советон Цӕдисы Хъӕбатыры кадджын ном. Хӕрзиуӕг-иу радтой адӕймаг йӕхӕдӕг кӕнӕ къорды хсӕн стыр сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ хъайтардзинад куы равдиса паддзахады раз, уӕд. Ахӕм ном канд хӕстон нӕ, фӕлӕ ма сабыр рӕстӕджы сгуыхтыты тыххӕй дӕр лӕвӕрдтой. Советон Цӕдисы фыццаг хъӕбатыртӕ систы авд тӕхӕджы. Уыдон дыууынӕм апрелы 1934 азы Беринджы денджызы пароход Челюскин куы ныгъуылд, уӕд фервӕзын кодтой экспедици ӕмӕ экипажы уӕнгты. Раздӕр ацы номимӕ лӕвӕрдтой ӕрмӕстдӕр Советон Цӕдисы Центрон ӕххӕстгӕнӕн комитеты кады гӕххӕтт, Фӕлӕ адӕмы цы тӕхджытӕ фервӕзын кодтой, уыдонӕн ма радтой Ленины номыл ордентӕ дӕр. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ дӕттын райдыдтой иннӕтӕн дӕр. Дыууӕ азы фӕстӕ уыцы фӕтк ныффидар кодтой закъонмӕ гӕсгӕ. Сгуыхтдзинады иу нысанмӕ Советон Цӕдисы Хъӕбатыры майдан фидаргонд ӕрцыд Паддзахады Уӕлдӕр Советы Президиумы уынаффӕмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм августы 1939 азы. Уыцы аз ма ӕхсӕрдӕсӕм октябры сбӕлвырд майданы хуыз дӕр, схуыдтой йӕ Сырх Стъалы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕн лӕвӕрдтой Ленины орден, Сырх Стъалыйы майдан ӕмӕ Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы Президиумы Кады гӕххӕтт. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, Сырх Стъалыйы иу адӕймаджы схорзӕхджынгӕнӕн уыдис цалдӕр хатты. Закъонмӕ гӕсгӕ ацы хӕрзиуджыты хицӕуттӕн уыд алыхуызон льготӕтӕ дӕр. Кадджын ном фӕстӕмӕ байсыны бар та уыд ӕрмӕстдӕр Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы Президиуммӕ. Ӕппӕты фылдӕр Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ фӕзынд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг, сӕ 92%. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, Советон Цӕдисы рӕстӕг хъӕбатырты нӕмттӕ райстой 12 700 адӕймаджы. Ацы хӕрзиуӕг цыппар хатты ӕрхауд ӕрмӕстдӕр иу адӕймагмӕ, маршал Георгий Жуковмӕ. Ӕртӕ сырх стъалыйы аккаг систы граждайнаг хӕсты бӕхты фыццаг ӕфсады зындгонд командыгӕнӕг, Георгийы номыл дзуары ӕххӕст кавалер, Советон Цӕдисы маршал Семен Буденный, авиацийы маршалтӕ Александр Покрышкин ӕмӕ Иван Кожедуб. Фӕстӕмӕ уыцы кадджын ном байстой 74 адӕймагӕй алыхуызон фыдракӕндты тыххӕй. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы сыф Инстаграмы ахызт ӕцӕгдзинады басгӕрсты сӕрты. Сыфы уыцы миниуӕг бӕрӕггонд цӕуы цъӕх нысанӕй. Уый уымӕн, цӕмӕй сӕ мӕнг сыфтимӕ мачи хӕццӕ кӕна ӕмӕ сыфы хицау ӕцӕг кӕй у, уый ӕвдисынӕн. Фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ амынд функци социалон хызӕджы арӕзт ӕрцыд ӕцӕг сыфтӕ клонтӕ кӕй хонынц, уыдонӕй хицӕн кӕнынӕн. Арӕх ахӕм мӕнг сыфтыл раст ӕмӕ бӕлвырд информаци нӕ вӕййы. Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой ӕфсӕнвӕндаджы сыгъдӕгдзинадыл кусын. Бафснайдзысты вокзал ӕмӕ станцӕйы фӕзуӕттӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрады пресс-службӕ. Сӕ фӕлгонцадмӕ сын базилыныл архайынц кусджытӕ. Вокзалы цур уал сахуырстой ӕмӕ сцалцӕг кодтой бандӕттӕ, базылдысты бӕлӕстӕм. Уӕдӕ бӕстыхайӕн йӕхи дӕр саив кодтой ног ахорӕнтӕй, бафснайдтой йын йӕ алывӕрстӕ. Уыцы куыстытӕ кӕнынц Дзӕуджыхъӕумӕ хӕстӕг станцӕты дӕр. Республикӕйы кӕсагдарыны куыст чи кӕны, уыдонӕн гӕнӕн ис ӕмӕ кӕндзысты грантыты хуызы ӕххуыс. Уымӕн республикӕйы бюджетӕй радих кӕндзысты 10 милуан сомы. Уый тыххӕй республикӕйы хицауады ӕмбырды фехъусын кодта Мӕрзойты Хъазыбег. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй иу гранты бӕрц хӕццӕ кӕны 3 милуан соммӕ. Уыимӕ 2 милуан сомы куы уа, уӕд хъуамӕ уыцы хӕдзарад куыстмӕ райса иу адӕймаджы. Кӕд грант 2 милуан сомы сӕрты акӕса, уӕд та хӕдзарады разамонӕгмӕ куысты дыууӕ бынатӕй къаддӕр хъуамӕ ма уа. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ грантыты фӕрцы кӕсагдарыны пайдайӕн республикӕйы фӕзындзӕн 100 гектары фӕзуатимӕ цадтӕ. Дзӕуджыхъӕуы полицейӕгтӕ баурӕдтой цӕрӕн хӕдзары мидфӕзуатӕй велосипед чи амырхта, уыцы фыдгӕнӕджы. Разынд 32-аздзыд нӕлгоймаг. Барадхъахъхъӕнджытӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй Сырдоны цӕссыгӕй фӕхъӕстӕ ӕмӕ йӕ исты хъӕбатырдзинад равдисыны хъуыды бацагайдта. Йӕ тых велосипед асӕрфыны фаг йеддӕмӕ не ссис. Куы йӕ адавта, уӕд дзы уайтагъд спайда кодта, хӕдзармӕ йыл афардӕг. Уӕдмӕ йын полицейӕгтӕ дӕр фӕзындысты ӕмӕ йӕ йӕ уголовон хъуыддагимӕ базонгӕ кодтой. Дзӕуджыхъӕуы фӕнд кӕнынц къӕвдайы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ баивын. Уыцы хъуыддагмӕ сӕрмагонд службӕтӕ сразӕнгард кодта ӕрӕджыйы тӕрккъӕвда. Социалон хызӕгты уайтагъд апарахат сты, горӕты уынгтӕй та цалдӕр доны бын куыд фесты, уый ӕвдисӕг кадртӕ. Цӕмӕй ахӕм цаутӕ мауал уа, уый тыххӕй къанӕуттӕ райдыдтой сыгъдӕг кӕнын. Цалцӕггӕнинаг дзы чи уыд, уыдонмӕ дӕр хъуамӕ базилой. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ кусинӕгтӕ бирӕ ис. Хӕтӕлты иумӕйаг дӕргъ у 100 километрӕй фылдӕр, се 70% сты тынг зӕронд. Цӕгат Ирыстоны райдыдтой Хуссар ӕфсӕддон зылды ракетон дӕлхайӕдты ахуыртӕ. Нӕ республикӕйы дзы чи ис, уыдоны ӕвӕстиатӕй сӕ къазарматӕй сыстын бахъуыд. Мӕнг фӕдисы цыдӕй ацыдысты Стъараполы краймӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Хуссар ӕфсӕддон зылды пресс-службӕ. Ахуыртӕ ахӕсдзысты къуырийы кӕронмӕ. Архайгӕ та дзы кӕны 800 адӕймаджы. Сӕ хӕс уыдзӕн ракетӕтӕ фӕсаууонмӕ ранӕй уадзыны арӕхстдзинадыл бакусын. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ уыцы ракетӕтӕн сӕ бон у 500 километры дӕрддзӕгмӕ ӕхсын. Сӕрмагондӕй сӕ спайда кӕнынц чысыл мысантӕ акъурынӕн, знаджы артиллерион гӕрзтӕ ӕмӕ разамынды объекттӕ халынӕн, стӕй авиацийы ныхмӕ. Ныр та уал бакӕсӕм чысыл рекламӕмӕ, чысыл рӕстӕджы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Завод «Электроцинчы» фӕллойгӕнджытӕ ӕгуыстӕй хъуамӕ ма баззайой. Уралы хӕххон-металлургон компанийы сын нӕ бӕстӕйы иннӕ субъектты куыстуӕтты аразынц бынӕттӕ. Уӕрӕсейы фӕллойадон кодексмӕ гӕсгӕ сын сӕ дӕсныйӕдты бындурыл цӕттӕ кӕнынц ног куыстытӕ. Кӕнӕ та сын фадат дӕттынц сӕ дӕсныйад аивынӕн. Уыимӕ ма сын ӕмбӕлгӕ мызд ӕмӕ социалон фиддонтӕ дӕр ратдзысты. Зӕгъӕм, 8 апрелы Урупы хӕххон комбинаты Хъӕрӕсе-Черкесийы ног бынаты кусын райдыдта Электроцинчы вельцехы раздӕры кусджыты къорд. Куыстуат йӕхимӕ райста сӕ ног уӕнгты фӕндаггон ӕмӕ цӕрыны хӕрдзтӕ. Хуссар Уралмӕ, Медногорскмӕ дӕр Электроцинчы раздӕры кусджытӕй чидӕртӕ ацыдысты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, куыст ссарынӕн баххуыс кӕныны службӕ ӕрцӕттӕ кодта 795 куысты бынаты. Ныртӕккӕ 1000 адӕймагмӕ ввахс семӕ базонгӕ сты. 400 специалисты цӕттӕ сты ног куысты бынӕттӕм ӕркӕсынмӕ. Уыдонӕй 30-ӕй фылдӕр ныридӕгӕн сразы сты. Уралы хӕххон-металлургон компани сын цы ног куысты бынӕттӕ бацӕттӕ кодта, уыдоныл. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Электроцинчы раздӕры кусджытӕй алкӕимӕ дӕр хибарӕй ныхас кӕнынц. Анкетӕтӕ фыссынц, аразынц сын куысты фӕдыл фембӕлдтытӕ. Зӕгъӕм, хӕстӕгдӕр рӕстӕг сын сараздзысты экскурси Урупы хӕххон-металлургон комбинатмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы. Экологон домӕнтӕн аккаг аргъ кӕм нӕ кӕнынц, уымӕй куы фӕрсат, уӕд уын дзуапп дӕр ратдзыстӕм. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, мах нӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ цы кадртӕ фендзыстут, уыдон. Нӕ режиссерӕй курӕг дӕн ӕмӕ нын сӕ равдиса. Цӕвиттон сӕ систа Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй иу. Йӕ телефоны камерӕйы цӕст ацы нывтыл ӕрхӕцыд Джызӕлмӕ ввахс. Куыд уынут, афтӕмӕй дзы быронӕй азмӕлӕн нӕй. Фӕскадры цы хъӕлӕс ис, уый йӕхӕдӕг дӕр дисӕй ӕххӕст у. Ау, афтӕ уӕгъдӕй калӕн куыд ис бырӕттӕ ӕрдзы хъӕбысы? Гӕххӕтты пырхытӕ, пластикӕй дзӕкъултӕ, агуывзӕтӕ, авджы сӕстытӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм хауӕццӕгтӕ фенӕн ис ацы ран. Афтӕмӕй та ардӕм сӕ фӕллад уадзынмӕ цӕуынц ӕнӕхъӕн бинонгай. Арӕх семӕ вӕййы сывӕллӕттӕ дӕр. Видеокадртӕ чи систа, уымӕн йӕ зӕрдӕ нырхӕндӕг, алӕмӕты ран скъӕтӕй хъауджыдӕр кӕй нал у, уый тыххӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, арфдӕр бацӕуын нӕ бауӕндыд, йӕхӕдӕг бырӕтты хсӕн куы ныссӕдза, уымӕй тӕрсгӕйӕ. Роличы автор йӕ зӕрдӕ дары, ацы ранмӕ бӕрнон адӕмӕй исчи йӕ хъус кӕй ӕрдардзӕн, цӕугӕ чи рбакӕны, уыдон та-иу сӕ фӕстӕ ӕфснайгӕ дӕр кӕй бакӕндзысты. Афтӕ ӕнхъӕлдтат, ӕмӕ нӕм уыцы иу ран йеддӕмӕ нӕй ахӕм нывтимӕ? Куыннӕ стӕй, мӕнӕ ма кӕсут уӕдӕ, цы кадртӕ ма уын равдисдзыстӕм, уыдон та адӕм систой Мичурины хъӕуы. Мӕгуырбон акодта Фыййагдоны цӕугӕдоныл, ацы хъӕумӕ куы ныхӕццӕ ис, уӕд. Ӕрыдонмӕ фӕндагӕй райдай ӕмӕ суанг ам цы спъиртуадзӕн завод куыста, уый онг донвӕд быронӕй нал зыны. Адӕм сӕ иу фӕлтӕр иннӕйы сӕрыл калгӕйӕ бабирӕ кодтой, ӕмӕ сын макӕ зӕгъӕг нӕй. Райдай хӕдзары быронӕй ӕмӕ суанг арӕзтадон хауӕццӕгтӕй дзы цы нӕ фендзынӕ, иу ахӕм нал баззад. Нӕ зӕрдӕ ацы нывтӕй кӕмӕн риссы, уыдон сӕ ист кадртӕ социалон хызӕгты равдыстой. Сӕ зӕрдӕ дарынц, кӕд сӕ исчи фенид адӕмӕй ӕмӕ сӕхи кӕд нал худинаг кӕниккой. Ӕфснайӕн бонтӕ мӕ иу хатт хорз сты, фӕлӕ ӕрвылбон дӕ бырон згъалгӕ куы цӕрай, уӕд дзы фауинаг хъуыддаг йеддӕмӕ ницы ис. Ролик чи систа, уыдоны ма Джызӕлау ацы ран дӕр фӕнды, цӕмӕй хъӕуы разамынд дӕр йӕ аккаг ныхас зӕгъа ӕмӕ цӕугӕдоны былтӕ чъизийӕ мауал ӕнхъизой. Уӕлӕй фӕндырты цӕгъдинӕгтӕ ахӕмтӕй фӕзӕгъынц, цӕй, иугӕрӕй ӕрхъуыды кодтам, уӕд ма йыл ӕфтауӕм. Дала, хъисын ӕмӕ дыууадӕстӕнон фӕндыртӕ куыд фӕзынынц, ацы музыкалон инструменттӕ ууыл алы адӕймаг дӕр ӕнӕмӕнг искуы хъуыды кодта. Сӕ зӕлтӕ афтӕ рӕсугъд сты, ӕмӕ бирӕтӕм раст Хуыцауы лӕвӕрттау фӕкӕсынц. Уый дӕр, чи зоны, ӕцӕг у, фӕлӕ алы инструментыл дӕр егъау ӕмӕ лӕмбынӕг куыст фӕкӕнынц ӕрмдӕснытӕ. Цӕмӕй фӕндыры хъӕлӕс райхъуыса, уый тыххӕй зӕрдӕргъӕвдӕй бирӕ фӕтухӕн кӕнынц. Ацы хъуыддаджы бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис. Уыдон базоныны тыххӕй ӕрмадзмӕ арӕзт нӕ уацхӕссӕг. Хуымӕтӕджы та нӕ бабар кодтам уыцы хӕс Хуасдзауты Алинӕйӕн, йӕхӕдӕг фӕндырыл чи цӕгъды, уыцы адӕймаг ын хуыздӕр банкъары йӕ хъӕлӕсы тых. Табуафси уӕдӕ Алинӕйӕн ныхасы бар. Агънаты Таймураз аразы ӕрдӕгхъӕлӕстимӕ фӕндыр. Хроматикон дӕр ма йӕ фӕхонынц. Ныртӕккӕ йын кӕны йе ддаг фӕлыст. Йӕ фӕстыл ын ныхасы целлулоид. Арӕхдӕр йӕ хуыз вӕййы сау, сырх кӕнӕ цъӕх. Инструмент цӕмӕй хорз цӕгъда, ууыл бирӕ хъуыддӕгтӕ ахадынц. Йӕ корпус цавӕр хъӕдӕрмӕгӕй конд у, суанг уый дӕр. Ӕппӕты хуыздӕрыл нымад сты нӕзы ӕмӕ заз бӕлӕстӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ зӕлтӕ хуыздӕр зизынц. Корпусы фӕстӕ та саразынц дека ӕмӕ гриф. Дека ам йӕ хуылфы уыдзӕни хъӕлӕстӕ, уӕлейы клапантӕ. Уый фӕстӕ дзы уыдзӕни гриф. Гриф. Мӕнӕ ам ацы гриф афтӕ уыдзӕн лӕууы. Ам клавишӕйыл куы ныххӕцай, уӕд клапан байгом вӕййы ӕмӕ мидӕгӕй хъӕлӕс схъазы. Адонӕй клавишӕтӕ кӕндзынӕн. Адон ну, нырма заготовкӕтӕ сты, ныллыг сӕ кодтон, фӕлӕ сӕ уый фӕстӕ ныддихтӕ кӕндзынӕн ӕмӕ дзы по размеру. Ам та инструменттӕм бакусынц сӕ хъӕлӕстимӕ. Чи сӕ суадзы ӕмӕ сӕ кӕм баиу кӕнынц, уый у резонатор. Сӕрмагонд кусӕнгарзы руаджы ӕрмдӕсны сбӕлвырд кӕны, хъӕлӕстӕ цы уавӕры сты, уый. Куы хъӕуа, уӕд сӕ бараст кӕны. Иутӕ дзы хъӕрдӕр фӕцӕгъдынц, иннӕтӕ сабырдӕр. Иуӕй-иу хатт зӕлтӕ бахъӕуы сыгъдӕг кӕнын дӕр. Первоначальная настройка. Резонатор сраст кӕнӕм куы бахъӕуы, уӕд ма уыцы куыст дӕр дыккаг хатт ӕрбакӕнӕм. Мӕн ацы приборыл алцыдӕр мӕ бон фенын у. Хъӕлӕстӕ дӕр ам бӕрӕг сты. Семӕ куыст куы фӕвӕййын, уӕд та резонатор декӕйы сӕвӕрӕм ӕмӕ нӕ дӕснытӕм. Инструмент куыд азӕлы, уымӕ лӕмбынӕгӕй кӕсӕм. Джыккайты Алан хуымӕтӕг фӕндыртӕ нӕ аразы. Йӕ къухӕй райгуырынц нӕ рагфыдӕлты инструменттӕ, дала-фӕндыр, хъисын ӕмӕ дыууадӕстӕнон фӕндыр. Уымӕй уӕлдай ма саразы дӕчикпондыртӕ дӕр. Уый у цӕцӕйнаг националон инструмент. Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй инструмент йӕхи гъдауӕй никуы сцӕгъддзӕн. Бирӕ лыстӕг куыст дзы ис. Деке. Деке дӕр цас фылдӕр уайдтӕй ӕмбырд уа. Мын ахӕм иттӕй нӕзы дихтӕй. Мӕ уыдон дӕр афтӕ ӕмбырд кӕнын хъӕуы, цӕмӕй мӕнӕн бӕрӕг сты. Лыстӕгӕй ставд ма цыдысты ам дӕр афтӕ. Мӕ хӕдон дӕр звукыл влиять кӕнынц. Ӕрмадзы разамонӕг Ужегаты Тамерланмӕ национ инструменттӕ аразыны хъуыды фӕзынд 30 азы размӕ. Уӕд ма йӕхӕдӕг фабрикӕйы фӕллой кодта. Ацы куыстыл дӕр уым фӕцалх. Сӕ фыццаг фӕндыртӕ дӕр уӕд фӕзындысты. Уыдысты хуымӕтӕг, фӕстӕдӕр ма сыл бафтыд ӕрдӕгхъӕлӕстимӕ инструменттӕ дӕр. Абон сын систы фондз хуызы, се хсӕн нӕ сыхаг адӕмыхӕттыты фӕндыртӕ дӕр. Иу хуызы сты, фӕлӕ сӕ амонджытӕ чи сты, уыдон чи куыд сахуыр ис, адӕм, адӕм цы сахуыр сты амонӕгӕй. Ирон адӕм сахуыр сты мӕнӕ классикон дойӕ ӕмӕ домӕ. Кӕсӕг уарзынц солӕй ӕмӕ мимӕ, лӕмӕ. Цӕцӕн уарзынц цыбыр фӕндыртӕ, консерватори кӕм ахуыр кӕнынц сывӕллӕттӕ, уый готово выборная, йӕ галиу фарс готово выборная механикӕ кӕй хонынц, ахӕм фӕндыртӕ. Уый галиу фарс цагъды бын рахиз фарсы хуызӕн. Мӕ дыууӕ къухӕй иу фӕндыры цагъд куыд ӕхсой. Хӕрзхъӕд инструмент саразыны сусӕгдзинӕдтӕ ам хорз зонынц. Уымӕ гӕсгӕ та сӕ инструментты кой канд сыхаг республикӕты нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕнтыл дӕр айхъуыст. Ӕрмадзы кусджытӕ зӕрдиагӕй архайынц, цӕмӕй фидӕны сӕ инструменттӕ адӕмы зӕрдӕтӕ бирӕ рӕстӕджы хъӕлдзӕг кӕной, ууыл. Бирӕ пълӕнттӕ сӕм ис. Ну, уадындзтӕ нын нӕ уайынц. Зӕрдиаг кӕны, фӕлӕ уӕддӕр архайӕм, архайӕм уыцы хабарыл, уадындзтӕ дӕр кӕндзыстӕм. Мӕнӕ тагъд рӕстӕджы хъӕдырмӕ ныртӕккӕ хус кӕны мӕ чи сӕ зоны кӕнын, уыдон Ирыстоны иу адӕймаг дӕр нӕй, уадындз хорз чи кӕна. Мӕ ныртӕккӕ баныхас кодтон Дербенты иу хорз кӕны, дзурна кӕны, фӕлӕ бамбарын кодтон, мах цы хъӕуы, нӕхи ирон уадындзтӕ. Мӕнӕ уыди, федта ӕмӕ загъта, мӕ бон у кӕнын, ахуыр кӕндзӕн. Фӕндыры хъӕлӕстӕ ныртӕккӕ ласынц Уӕрӕсейы цалдӕр горӕтӕй, фӕлӕ сӕ фӕнд кӕнынц сӕхи хъарутӕй аразын райдайын. Ужегаты Тамерлан куыд зӕгъы, афтӕмӕй уӕд сӕ инструменттӕ дӕр уыдзысты сыгъдӕг ирон. Хуасдзауты Алина, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ. Экологон туризмы рӕзтӕн национ парк Аланийы фӕнд кӕнынц этнографион хъӕу саразын. Уый тыххӕй фехъусын кодта национ парчы туризмы фарстаты директор Гуӕздӕрты Альбинӕ. Инфраструктурӕйы бӕстыхӕйтты рацарӕзты фӕдыл сарӕзтой туристон концепци. Уымӕ гӕсгӕ паркмӕ бацӕуыны хъуамӕ фӕзына визит-центр. Этнографион хъӕу куы саразой, уӕд уым та уыдзысты нывгӕнджыты арт-резиденцитӕ. Уыцы проект сӕххӕст кӕнын фӕнд кӕнынц грантты фӕрцы. Агурынц уал амалхъом адӕмы. Парчы разамынд курдиат балӕвӕрдта национ проект «Экология-йы бацархайынмӕ дӕр. Гуӕздӕрты Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, парк Алани у ӕнцонвадат туристон балцвӕдтӕ аразынӕн. Фӕлладуадзӕн бонты адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн Цӕгат Кавказы рӕсугъддӕр рӕттӕй иу Дыгургомы цымыдисаг бынӕттӕ фенын. Райсомӕй сихормӕ фистӕгӕй ссӕуӕн ис цъититӕм, хи цӕстӕй хӕххон малтӕ фенӕн. Уӕдӕ алайнаг культурӕйы мӕсгуытӕ ӕмӕ цыртдзӕвӕнтӕм дӕр акӕсӕн ис ӕвӕлмаст цӕстӕй. Парчы сӕмбырд кӕнӕн ис алыхуызон кӕрдӕджытӕ, мӕцкъуы, кӕркмисындзӕг, уагъылы. Национ парчы фӕцӕуынц квестытӕ дӕр, саразынц дзы эколагерьтӕ. Ног балцвӕд скӕнынӕн июлы райдиан ам ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бархионтӕм. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ 2018 азы Цӕгат Ирыстоны национ парк бабӕрӕг кодта 9500 адӕймаджы. Фӕстӕмӕ здӕхӕм, нӕ программӕ кӕмӕй райдыдтам, уыцы темӕмӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй знон Парижы хӕрзсыгъд бакодта Нотр-Дам-де-Пари. Ӕгас дуне уыцы цауыл тынг фӕхъыг кодта. Францийы цӕрынц Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ иуимӕ нын бантыст аныхас кӕнын. Наниты Захар у ногираг лӕппу, фӕлӕ цалдӕр азы цӕры Орлеаны. Цалдӕр минуты размӕ нын бантыст йемӕ аныхас кӕнын. Цы нын радзырдта, уымӕ байхъусут. Уезӕр хорз иродӕм иуылдӕр фехъуыстат зын зинад ӕрцыдис бӕллӕх знон Парижы. Уый хабар у бӕллӕх ӕрмӕст Францийы адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕхъӕн дунейы адӕмӕн дӕр. Уымӕн ма хӕссы стыр культурон нысан алкӕмӕн дӕр. Ахӕм турист нӕй, ӕмӕ Францимӕ, Парижмӕ чи ссыдис, чи нӕ басазӕнис ӕмӕ чи нӕ бабӕрӕг кӕндзӕнис, уисы аргъуан. Мӕхицӕн уыдис тынг зын, знон куы федтон уис хабар телевизорӕй. Фыццагыл дӕр мӕ нӕ бауырныдта ӕмӕ сагӕй ссӕуы. Фӕлӕ абоны рӕстӕгы мӕ зонын ӕмӕ уис хабар ссыдис. Цы гӕнӕн ис, афтӕ дӕр вӕййы хицауад разырдта знон ӕхсӕв телевизорӕй ӕмӕ йӕ аразысты ӕхца ӕмбырд кӕнын райдыдтой. Абон Францийы газеты дӕр бакастӕн ӕмӕ цалдӕр хъуыстгонд мыггӕгтӕй рывӕрзысты ӕхца. Чидӕр 100 миллион рывӕрзын, чидӕр 200 миллион нӕхъӕн зӕххы цъары дӕр адӕм ӕмбырд кӕнжысты хса ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хсайыл хсайыл же диссаг зынжинӕдтӕ нӕ уызӕнис уызӕнис зынжинад рӕстӕгыл ӕндӕр ма бакастӕн адӕм дӕр журынч ома хъӕузӕнис йӕ реконструкцийыл ссӕдз кӕнут дыууиссӕдз азы куыд хъусын кӕнынц уымӕ гӕсгӕ зынг хуыссынгӕнджытӕ афойнадыл бахӕццӕ сты ӕмӕ сӕ куыст дӕр бӕлвырд кодтой. Знон изӕрӕй суанг абоныйӕгты кусгӕ кодтой, хуыссын кодтой. 400 кусӕг зылдис, стой хӕдтулӕгы. Ӕппӕт Францийы дӕр у уый хабар зын, ӕмӕ фӕлӕ сӕ зӕрдӕмӕ дарынц, ӕмӕ фидӕнмӕ реконструкци ӕрцӕудзӕнис, ӕмӕ йӕ уымӕй уый раздӕрмӕ куыд рӕсугъд уыдис, уымӕй йӕ ноджы рӕсугъддӕрӕй баййафдзыстӕм. Ӕмӕ ма, хъыгагӕн, зӕрдӕ кӕмӕй нӕ барухс уыдзӕн, ахӕм хъусынгӕнинаг нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны. Уӕрӕсейы синоптикты информацимӕ гӕсгӕ райсом ӕмӕ иннӕ бон, нудӕсӕм ӕмӕ дыууынӕм апрелы Цӕгат Ирыстоны цӕхгӕр фӕуазал уыдзӕн. Ахӕм информаци ма хъусын кодтам знон дӕр, абон ӕй фӕбӕлвырд кӕндзыстӕм. Куыд базыдтам, афтӕмӕй уӕлдӕфы температурӕ ӕрхаудзӕн 4 градусы онг уазалмӕ. О, о, ма фӕдис кӕнут, фӕлӕ нын ахӕм лӕвар ракӕндзӕн ацы азы уалдзӕджы апрель. Абон дӕр бӕрӕг дардта боныхъӕд кӕй аивдзӕн, уый. Ӕнӕхъӕн бон уары къӕвда ӕмӕ ӕхсӕв банцайа, уый дӕр дыууӕйыл у. Ӕрмӕст ма нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ууыл, ӕмӕ рӕхджы кӕд фӕхъармдӕр уаид. Ӕппынфӕстаг ӕрдзӕн дӕр афон у, зымӕгӕн йӕ кӕрон кӕй ӕрцыд, уый бамбарын. Адӕмӕн сӕ уалдзыгон куыстытӕ йӕ хивӕнд миты тыххӕй ӕнӕкондӕй куыд хъуамӕ баззайой? Ӕмӕ цӕмӕй уӕ зӕрдӕ истӕмӕй барухс уа, уый тыххӕй ма бафтаудзыстӕм, ацы уазал зымӕг ӕмӕ рагуалдзӕгӕн уыдзӕн кӕронбӕттӕн. Хъуамӕ ныр хуры тынтӕ нӕ бӕстыл атулой, кӕдӕй-уӕдӕй. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!